Syurga adalah tempat pembalasan amalan-amalan kebaikan hinoe dunia. Amalan kebaikan nyang neuyue lé Allah, balasan jih han mungken neubalah hinoe dunia. Hana teumpat. Karena rayeuk that. Buet ibadah, buet amal akhirat, pahala jih rayeuk that. Han mungken neubalah hinoe donya. Pertama, han lôt donya, nyang keudua, han sép watée. Han sép watée tu dapat habéh. Pahala la ilaha illallah. Nyang tu contoh, nyang ka kayém tadeungoe. Meunyoe la ilaha illallah nyan taucapkan, neuteurimong makbul di sisi Allah, balasan jih leubeh baik dari donya dan isi dunia. Maka tiga tagai. Padum detik takheun la ilaha illallah. Balasan jih leubeh baik dari donya dan isi dunia. Kiban neuneuk balah hinoe donya. Sementara jih atra nyang leubeh baik dari donya dan isi donya. Meunyoe neubalah pahala la ilaha illallah hinoe donya, ka gét lom donya nyoe. Sabab ka iduek atra nyang leubeh baik inoe. Balasan la ilaha illallah leubeh gét dari donya dan asoe donya. Meuseu balah ju inoe ngon sikrek la ilaha illallah nyan nyang neuteurimong lé Allah. Donya nyoe hana meunoe, bèk gét lom kan? Sabab ka trok atra leubeh gét. Bak donya nyoe ka trok nyang leubeh gét dari dunia dan isi, maka hana teumpat. Maka payah balah di syurga. Nyang inoe bak ayat nyoe. Dicontoh bak ayat nyoe, watée neubi ie lé Allah dalam syurga, ha, peue neupeugah lé Allah, "Nyoe kheueh hasil amalan kah jameun idéh donya." Jieb. Ya. Nikmat. Mandum hinoe donya meurumpok watée. Nyoe nikmat nyoe, nyoe kheueh hasil ata kapeubuet idéh donya jameun. Untuk seulama-lama jih balasan, mandum hasil ata duek i donya idéh jameun, ata peubuet i donya jameun. Nyoe hasil kah, nyoe balasan watée ka iktikaf i seumeujid, watée ka beuet keunan, nyang malam Sabtu sibuleuen sigoe, nyoe cok balasan. Geubalasan. Maka na mandum setiap amalan, setiap watée nyan, nyan mandum na balasan. Syarat beuneuterimong sagai lé Allah. Nyan lagée nyang ka lheueh tapeugah-peugah. Peunghuni syurga na stok amalan geuh mandum. Na gudang, neupeugét lé Allah Taala gudang amalan. Setiap sijeuem saboh gudang. Sijeuem udeb, nyan na gudang di dalam syeuruga saboh, gudang amal. Siuroe na 24 boh gudang. Ka na 24 jeuem kan? Ha. Gudang nyan asoe jih peue? Nyan kheueh amalan-amalan nyang taisi lam jeuem nyan. Teuh phon teuh tamulai lé. Teuh tamulai phon, tabeudôh éh. Nyoe jeuem phon poh 5 nyoe. Nyan keuh poh 5 sampoe poh 6 ka saboh gudang ilée. Ha. Meunyoe dari tabeudôh phon ka tabeuzikir, nyan jeuet keu asoe gudang nyan. Sampoe sijeuem. Meunyoe lam sijeuem nyan siteungoh jeuem sagai tabeuramal, beurati sikhan gudang soe. Gudang soe nyoe sikhan. Karena siteungoh jeuem, dari sijeuem siteungoh jeuem sagai tabeuramal kan? Man kira-kira watée tabeudôh éh tanyoe, nyang jeuet keu amai akhirat meuli tabeudôh éh phon. Lam sijeuem phon nyan, deb na jeuet nyang tabeuramal. Nyan taisi ama. Nyang keudeh nan jeuet keu asoe guda. Jadi, tanyoe jeuet tahitung-hitung ju keudroe teuh. Meunyoe lam siuroe, padub jeuem nyang na full amal teuh? Na 24 jeuem? Hana. Berarti dia le gudang sok. Sok gudang. Hana taisi. Geutanyoe peugöt mari, kôb jai mari, tapi sapeue tai dalam. Ha, meunyoe 5 minét sagai, keu 5 minét sa gudang. 65 kosong. Kira aju persentase. Man kiban, kiban dia dah keu keudroe dia tengok. Ha, hana jeuet keu buet ju. Nyan lagèe nyan cara droe ku ka keuh hana ju ka nyan lateh teuh. Gudang nyoe soh, gudang jéh soh, rata gudang soh. Hana jareueng nyang tapeubuet full sijeuem. Beumakbul tapi neuteurimong lé Allah. Nyang keuh hinan ureueng awai-awai geutajarrud lil ibadah. Adak jeuet bèk meupajoh bu pih nyan ibadat. Ha. Adak jeuet, tapi kareuna han jeuet han ka keuh payah geupajoh. Sehingga han geupeuleueh habéh watèe, geuhitong saboh am padum minét. Nyoe tameuratéb padum goe. Ya. Jadi trok bak keunan geupeukoh. Habéh watèe dék na. Kareuna ureueng beriman nyang ubé buet that, waktu itu ibadah. Meunyoe ureueng mita péng, waktu itu uang gah. Waktu itu adalah uang. Karena péng saja lam ulèe geuh. Jadi, han beuh-beuh watèe, karena beuh watèe nyang geuh saban geuh beuh péng. Meunyoe geupakèk watèe nyan, berarti tamong péng. Ureueng beriman kan, waktu itu ibadah. Si ibadah. Jadi, trok bak suap makanan geuhitong ureueng awai nyan. Sehingga beu-o geupajoh makanan, karena jeuet keu kureueng ibadat. Mai keu hana bak tanyoe watèe nyan. Ya, hana tanyoe. Watèe kosong mantong tabeuh. Pulong watèe pajoh peue. Kira aju sibok, sibok deungon pajoh wajar lah tabeuh. Hinan kekurangan kan? Man kira teuk watèe trok keudeh lam syurga. Gudang-gudang geutanyoe nyan per hari 24 boh, padum boh nyang masoe, padum boh nyang soe. Nyan jihitong, nyan cara hitong juga rasa. Hai, padahai asyik tahitong malam nyoe. Keudroe deungon jeuet tahitong. Singoh, seuminét nyang tapakèk bak ibadah, taeu balasan pahala nyang luar biasa bak Allah. Barô meunyeusal. Barô teuingat donya jameun. Lôn jai that seubeuna jih keuseumpatan jameun. Ka abéh tuboh. Hana pat ulang lé keudeh u donya. Nyan teutrok uroe akhirat. Cuma meunyoe ka trok keudeh mandum meunyeusai. Tapi uroe nyoe keu nyan. Hana makna meunyoe teurlambat peunyesalan. Barô na makna peunyesalan, roh gohlom maté. Nyoe, tanyoe taduek lam seumeujid nyoe, kira-kira keu watèe nyang ka teubôh u likot, na meuri meunyeusai teuh. Hai peue jaweueb? Meunyeusai memang meusti meunyeusai, tapi droe ku hana meuri. Ka nyan latèe deungon. Hai si nyoe nyang beutôi, meusti jih meunyeusai, tapi droe ku han item meunyeusai nyan. Até keureugoh dah. Tanyoe Kreueh até keuh. Seumaken teurlambat peunyesalan, seumaken kureueng makna peunyesalan nyan. Seumaken ceupat peunyesalan, seumaken beuruntung. Watée ka teuboh likot nyan hana jisali. Sesuatu atra lam watée nyan jeuet taulang dudoe, tapi jatah watée nyan hana jeuet taulang. Watée nyang hana taibadat kosong. Oh, tapeugah tapeubuet eunteuk. Eunteuk tapeubuet. Ka jeuet tapeubuet eunteuk. Eunteuk nyan, nyan atra jatah rhoi. Jatah nyan watée rhoi. Boh ka jeuet, meunyoe atra u likot ka tapakèk bak watée dudoe. Atra nyang bak watée dudoe nyan kiban cara taisi. Meuseu na seumayang nyang tinggai likot, takada dudoe. Ka kheueh ka tapakèk watée dudoe nyan untuk keupeuntengan u likot kan? Meudeh hinan jeuet tapeubuet pula lom, han jeuet tapeubuet atra nyan ka tacok atra tinggai nyang ka u likot. Nyang jeulaih ka teubeuh watée, hana pat taulang lé. Nyoe nyang geupeuingat. Meunyoe geupeuingat lé Rasulullah, nyang geupeuingat lé Allah. Ad-dunya mazra'atul lil akhirah. Donya nyoe teumpat peukaya droe, teumpat mita modal untuk akhirat. Mulai dari taudeb sampai tamaté, nyoe teumpat mazra'ah. Menit keu menit adalah teumpat geutanyoe mita pangkai akhirat. Meunyoe teubeuh, teubeuh watée beuh pangkai, hana pangkai, hana untông. Kareuna mandum untông nyan harôh na modal. Modal utama adalah watée. Beuh watée, beuh modal. Meunyoe modal hana lé, kiban tamita untông? Hana lé mita untông. Maka, watée lagée nyan, teuingat keudeh u syeuruga, tanyoe pasti harôh beujuang untuk keudeh, maka barô timoh seumangat untuk beuramal.